duodécima regidora del Ayuntamiento de Naucalpan, desde donde este 2020 me reitero a sus órdenes para seguir trabajando por y para los naucalpenses. Presido la Comisión de Protección e Inclusión a Personas con Discapacidad, con el compromiso de seguir trabajando por este sector de la población. Igualmente, soy presidenta de la Comisión de Población, que es una comisión transversal. Sin embargo, hemos puesto especial atención en 4 rubros: educación, empleo, salud y certeza jurídica. Su servidora y el equipo de la duodécima regiduría se reiteran a sus órdenes con el compromiso de no dejar a nadie atrás.